Ko on ɗon woni neene makko. Ko on sansanta mo pampers. Ko on ɲamminta mo so o weelaama. Ko on fiji ɓen hino forma dankagol ɓiɗɗo. So o seytinii ɓe anndi no ɓe, no gerda haa o weltoo. So o faalaama goɗɗum, jouetji ɗin fow hiɓe jogii, ko ɗon o ɲallata. Debbo yaayango yo awa o ojji bondi, o rewtana mo ɗon. O rewtana mo ɗon, si weetii bimbi kadi o bugoo mo ɗon, o yaha. Anndi huunde aldaaɓe, ɗon sikka o si njanɗi yurminay o. Ka o buginoo mo ɗon, ko ɗon o bugoytoo mo kan kadi. Huunde aldaaɓe. Jooni non, ko nden ɗon yurmeende wi'uɗo ma yaa wonu ka suudu. A jonneɗaa dépense, holtineɗaa, ñawndeɗaa si a nawnii, tawa a piyataake, a yennataake, a ɗuurataake. E wi'uɗo ma yaa yaltu ka yaasi, tawno neesata, taa ko nees, taa ɗa ɓornii cuurun huɗo conci. Cuurun huɗo, ko ɓorniɗaa kon tun ko donngal. Yilto yaa kadi golle, ɓay ɗon anndi gaa golle ko golle. Yaa golla haa maa poɗa e hoore mum. Yanngo. Tampa. Mi yi'i tooɗen honno peeji goo no takko ɗoo, hakkunde Cotonou on, Cotonou kañum e Lomé e Lagos e ɗuma. Ɗen leyɗe ɗon fow, ko wi'etee ko wali wali ka Maine, ko rewɓe ɓen. Ton si ɓe nanngidii gorko e donngal, ɓe ɲaaway mo. Kala donngal teddungal ko debbo arata tekka rondoo. Ɓen ɗoo wi'a yo meemu ka yaasi. Min sikko ɓen ko walluɗo ɓe haa ɓe yalti ka yaasi, ɓe woni wali wali. Mi taƴƴinii ko ɓen ɓuri ɓe yiɗde ne. Donc kala donngi teddungi, ka men Konaakiri, o yi'ay woɓɓe goo hino fusa kaaƴe haa heɓa sarsuma otowal. Sarsa, yaa ƴettaw ngun no lima ɗon mbuukoy koy alanaa wonanaa. Woɓɓe ko dawooɓe bimbi haa tetta haa ko rondo, yeeya haa e 16 heures, arta saggina wureere. Non si ɲaamee. Sikke ɗon kadi ko yaltugol ka yaasi ko wakkilo. Ko on tigi wakkilo. Gasi o yalto wakkilo. Jooni non problèmeji ɗin, ki yanji, ki yaadataa e mbalndi, e reedugol, e sowagol accon hakke, kañum e dankagol boobo e pampers e muyningol e ɗuma. Ko ɗum waɗi ɗin piiji ɗin ɗi sallimmete woni. Jooni non ka kala e mo yehi yangoyi haa way o ojji bondi o artii ɗon. Ɗa suusi ɗo wiide ɗon goɗɗum. A suusta. Donc, ɗin ko problèmeji moolanaaɗi, ɗi haanuɗen dartude salaaji meɗen, fii wata e wa'u wa ɓeeta ɓiɓɓe men ɓen, wa'u wa ɓiɓɓe ɓee ɗoo ɓen. So en jokki rythme maɓɓe on, ko ɗon yalteten. Parce que hay gooto, naa gorko on, naa debbo on, kippi ɓiɗɗo on. Ko crèche kippi ɓiɗɗo on. Ko ɗum anndaare paykoy mon koy, yaho koy crèche koy, ko ɓurɓe ɓen ko nano ngon ɲaamirta. So remarque. Parce que portooru wondu mo sansande non ko nano ndu ɲaamirta. On anndi fourchette on ko nano ngon kamɓe jogorto, ko laɓi kin jogorto ɲaamo. Donc e sifa ɗin piiji fow. Jooni non si tawii neɗɗo mo loototaako lonngal, salligotaako juula, mo yaatu yaha hurgo njalotaako kaydi, wanaa ndiyan, juulataa, loototaako lonngal, ƴakkay teewu kose, yaray beere, watta ko kaydi watta hurgo njano. Si on dankanike ma ɓiɗɗo maaɗa, sikka ko honto on suti on ɓiɗɗo maa? Nde mo ɲammina mo, o wi'ataa bismillaahi. So gayno, o wi'ataa alhamdulillaahi. Ko sifa ɓe, ko ɓee ɗoo jogii ɓiɓɓe men, ɓe ngaray ko honto suti ɗen. Jooni non, si tawii ko yangiɗaa kon fof, ko arɗaa Europe yangi maa kin fof, ko ko yarɗaa ɓira kon. Taa ko ɗum heɓi ɓiɓɓe maaɗa fof, hay gooto a heɓaali feewɗo, a heɓaali juuloowo, a heɓaali janngoowo, a heɓaali tiggiiɗo, a heɓaali hunjiiɗo Qur'aan, haray a perdu ko arannoɗaa Europe kon. Ɓayle pellet ɗon anndi ɗee leyɗe kadi ko tanke on tigi no waawi ka. Ka on tigi woni waawataa o Europe, si dampii mo dampere ko tooninkoyaa o futtoyta. Faami. Donc, ko sifa ɗii ɗoo piiji. Donc, rôle men on, dankoɗen ɓe ɓiɓɓe men, dankoɗen moodiɓɓe men ɓen, yiɗen ɓe, yurminen ɓe, sutenen ɓe o projet men e ɗee golle meɗen. Onon ɗoo, wallahi, on yonii ko sans-abri fow. Parce que si on yiɗindiri, on teddondiri, on yarlondiri, on jannindiri, On feewi, on dankike moodiɓɓe mon ɓen, on yurminii ɓe, on teddinii diina kan. Bel ko newondirɗon e moodiɓɓe mon ɓen yo gollu woo, teddinon ɓe, respecton ɗen golle ɗon, hawtindiron, ƴetton disposition fii ɓiɓɓe mon ɓen, haray on marsinii Erop. Min nataa moodiɓɓe mon ɓen yo wonu dictateur ɓe e mon, hara ɓe piyay on, ɓe yennay on, ɓe ɗalay on haqqeeji ɗin, ko heɓotoo kon ɓe jatta fow. Min nataa ɗum. Kono nantondiree e maɓɓe, faamondiron, yurmondiron. Ko ɗum ɗoo Lislaamu on sabbori on. So on waɗii ɗum ɗoo, on malete aduna e laakara. So on tewtike ɓee wi'uɓe yo debbo yaltu ka yaasi, gorko e debbo yo fotu. O yi'ii koy rewɓe maɓɓe ɓen. O yi'ii rewɓe ɓen no satti, no gunda, no uuya, no wakkilii ɓuri worɓe ɓen. Ɓay so yi'ii ɗoo trewal no darii, no sortee, a sikkay hara ko kanuuji yeƴaa. Biwuu, direction wi'i gooti. Ko non dogirta, yango. Ara haa yi'a yummiraawo mo duuɓi 70, tawa no rondii, gooto jaɓantaa mo. No yiɗi wa'ugol non. Parce que si tuma gooto jaɓantaa mo, hay sa immanike mo e bisuwal yo jooɗo, o jooɗtaako. Parce que kanko mo waɗi ka haqqille makko, kanko e gorko hiɓe fota ter, ɓe fota doole. Nde yiiɗaa mo, mo gertaade aduna, o ronkaali taw. Hara le o ronkii ɗa reeni. Ronki, sa yiino mo ka o jogii 18 ans, 25 ans, 30 ans, 35 ans, e ka o jogii 60 ans, 70 ans, a taway o ronkii kono mo forsude ɗon. Ɓe sakkitoroya ka maison de retraite. Goɗɗo jogiiɗo ɓiɓɓe tato nayo, tawa ko goɗɗo watta gan okkora mo lekki. Nde haray o jaasi. Ɓay pellet ton, ka maison de retraite, honno ɓen yummiraaɓe nayeeɓe ronkuɓe wonɓe ton, jonnooɓe ɓe lekki ɓe waɗay gan, haray ɓe iññini ɓe. Haa gasa. Ɗii ɗoo piiji fow ko piiji hawniiɗi, hurɓiniiɗi, ɗi duwaɗen wattande hakkil e mu'un. Donc, wakkilee janngon, jaɓon peewal ngal, taw tewto ko ɓe wolta kon. L'islam no jonniti on liberté d'expression. Mi sakkitorata on huunde wootere. Sakkitorta exposé an on. Hollugol si ɓe inni wondema debbo alaa konngol e nder l'islam, naa goonga maɓɓe. Ñande goo Seydina Omar bunil Khattab, président de la République julɓe ɓen, mo waɗdi hutuba. O wi'i ɗon, hay kono tawi on taaro tawi rewɓe juɓɓe accaama jombeede, parce que teŋeeji ɗin satti, sukaaɓe ngalaa moyen teŋe. O yurmaama non juɓɓe ko ɓe woniri nii, kon ɓe alaa moodi. O waɗi non bayaana yeetagol rewɓe yo ɓe ɗuytu teŋeeji ɗi, yo ɓe accu sattingol. O wowli, o addi aayeeje, hadisaaje haa lanɗo, président de la République julɓe ɓen, ka o woni waɗde hutuba ɗon, debbo immoyi. O immi, o accaali hay haa hutuba o lanɗo. O inni, "Omar, kon ɗum nanngu ma? Kon ɗum waɗi? A harminanay men ko Alla daginani men kon? Kaa ko an farlani men teŋe, kaa ko Alla?" Seydina Omar wi'i, "Mi torike yo rewɓe accane lan hakke, mi faljii, mi tooñii on." O continue. Goɗɗo no waawi wi'ude l'islam alaa liberté d'expression. Hakkunde men e Alla, njaatigi men ɗoo, alfaajo on ɗoo, alfaajo leydi ndin ɗoo. Honno vax hollandais? On faami? Si tawii ɗoo jooni, oo ɗoo no waɗde discours, debbo no suusi immagol sonka fewndo ɗon, o ronke haɓɓeede, o maree ɗaa tawo. Kono oo ɗaa, o dari haa gasi, o yiltii, o wowli, o yeddi lanɗo julɓe ɓen, Amirul Mu'miniina on, Amirul Mu'miniina rectifie ɗon, torii yaafuyee. O yi'i Muraan non. Ñande goo kadi, kanko Seydina Umar bin Khattab, o ari o tawi debbo hino wi'a, "Hande si tawno naa kulol Alla, kii danki ɗoo yeƴoto. Hande si tawi naa kulol Alla, kii danki ɗoo yeƴoto." Umar wi'i, "Ene kaarijo, nani ko woltaa? Ko honɗum waɗi?" O inta lanɗo lan ɗum. Ko an ƴetti moodi an naɓi jihaadi. Faalaama moodi an, o inni accanan hakke. Iwi ɗon, tawi Seydina Umar kala groupe mo naɓi, si wonii lebbi 4, o artira e ɓen ɗon, o natta woɓɓe kadi. Ɗe waawi wi'ude wondema Lislaamu jonnaa on liberté d'expression, yo wowlu lanndo ɗon haqqe mon ko faalɗon kon, ɗon ɓiƴaa. Wata on tewto ko ɓe woni wolde kon. Ɓe ko wattuɓe debbo fuufala fuu. Kala ko marsata, si ɓe moƴƴinii piilire, publicité on ko e debbo ɓorte haa laaɓa, postire photo wona takko ɗon. Si ko ñaametee, publicité ji ɗin fof ko rewɓe wona waɗeede. Kala si tawi ko hôtel, ko woni woo réception on ko jiwo, jaɓɓotoo yimɓe ɓen yila mukkal ɗumanno moosa ɗoo. Sika ka hôtel ko marsata woo ko jiwɓe. Kono wonaa yeeyireede. Jawle ɗen mooɓee, dampe ɗon kadi. Wontiron ni. Donc, ɗoftee moodiɓɓe mon ɓen kadi. Wata kamɓe o yii famille alaa, gorko e debbo no fota ter. Ɓe, déjà si ɓe yaltii taw gorko o rondo, bamba, defa, fitta, layɓa, taasi, ɗumanno, loota, hurko, kirtu, kartu, fof mi sikki ɗum ko ɗo yiwɗon ɗum. Ay, kon tuuru ambo hannde lootugol hurgooji ɗin. Ah, ɗum. Enfin, e hoore ɗum, si ɓe yaltita gorko no rondi ɓiɓɓe, no rondi piiji ɗin fof, no jogii kadi madan on sifa ɗum fof. Hatta kadi ñande goo tun, on debbo no waawi wiide en plein hiver, ya mooɓu, yaltu ka yaasi. Tawa ɓe haɓaano hanki hay fus. Min numa ya yaltu ka yaasi, taa ko moins 5 degré ka yaasi, wonotaako ton. Sa yaltaali, mi nodda jooni police. O nodda police, gorko on moodi makko juɗɗe waɗe ɓaawo naɓe. O jooɗo, ko mo faala o arata ɗon. Ma ñande goo tun moodi makko o inna, bon, mi yii goɗɗo goo. No hombo, goɗɗo goo hombo? Mi yii goɗɗo goo mo mi faala, ko ɗum min numa. Faala ya piliw bagasi. Wa. Donc, a yii kamɓe famille alaa, teddungal alaa. Donc, moodiɓɓe mon ɓen teddinee ɓe, accordanee ɓe respect on teddungal ngal. Debbo heɓataa valeur, heɓa ŋari, tedda, haa hewta ɓiɗɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Neene Fatima, suka mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam okkunoo Neene Fatima on ko suka mo alaa piye, meme, fus alaa. Nelaaɗo ndaari tawi Seydina Aliya o'o ko siɗɗo makko proche. O tawi sinaa kanko okki mo ɓiɗɗo, o heɓataa ɓeyngu, parce que goɗɗum alaa. Ñande goo inni Ali, o wi'i naa. O wi'i ene, hiɗa mari teŋe mi okke ɓiɗɗo an on Fatima? Seydina Aliya wi'i, a Nelaaɗo, teŋe no woodi. O inni ko honɗum woodi? O inni, a tigi tigi on, miɗo naatude. O naati ka suudu, o towni, o piiti, o sori, o sorti, o arti, o wi'i, a Nelaaɗo, mi wi'ino teŋe no ton, kono jaka fus alaa. Tawi non ko fewndo jaangol, mo waɗi disaare ni, mo suumi jaangol. Nelaaɗo maaki, Ali, a muññoto jaangol ngol, awa ndaare si nden disaare ɗo wona e teŋe. O inni o jaɓi. Disaare hinde, ko ɗum woni teŋe ɓiɗɗo Nelaaɗo on, Neene Fatima. Oo ɗoo jombi mo haa gasi, ɓe tampoy non. Parce que jannde ko Neene Fatima ɓe sifino, ɓe inni, Ali jombi lan, men alaa danki, men alaa boydiijo golloowo. Annde Arab non no ko tampi wara e no mari mo nela. O wi'i ko guri gooti men jogii. Ko e ngin men waalotonoo, ko e ngin men juulaynoo, si men heɓii hoɓɓe ko ngin men weƴƴitanaynoo ɓe. O wi'i men woniri non, men woniri non, haa ɓay tampere nden tiiɗii. Min ni moodi ɓay baaben an ko kañum laami julɓe ɓen fow, laami Banque Centrale on. Yo mi ar mi ndaara si tawi baaben an wallay lan. Neene Fatima ari tawi Nelaaɗo sallam, o wi'i Nelaaɗo yo, o wi'i ko nii men fewndori. Ɗum metti Nelaaɗo. Ko sifii o wirti moodi makko kon, ko sifii ɓe alaa hay huunde kon. Ɗum metti Nelaaɗo haa. O wi'i Nelaaɗo, mi torike ma, wallu men, men tampi. Nelaaɗo sallam maaki, Fatima, a accay mi tindine ko ɓuri moƴƴude ko lanndiɗaa mi kon? O wi'i, baaben an. O wi'i, yahu, an e moodi ma tuma nde kala nde ɗo waalo, wi'on, subhanallahi laabi 33, alhamdulillahi laabi 33, Allahu akbar laabi 33. A nanii? O inni, awa, mi nanii baaba. Mi tindinoyay moodi an. Hara si mi yejjitii, o anndintinnay lan. So yejjitii, mi anndintinnay mo, o arti. He, enen si ɓiɗɗo wano Alhaji Alfa Amadu Kuuru maa Salluwa, maa ɗun Alhaji Mamad Dalaba, maa ɓiɗɗo Alfaajo on ka men to fewndo. He, tampii ka moodi mun haa ari torike ballal, o wi'i Faatiha, subhanallahi, o wi'ay mawɗo a feeti. Miɗo wi'de mi alaa ko men ñaama, ɗa wi'de subhanallahi laabi 33, haɗi wi'a laabi 1000. Kono o jaɓi, ɓay ko ɓiɗɗo ne'aaɗo, jaɓanɗo neene mun e baaben mun, tawi ko ɓiɗɗo Rasul, ɓiɗɗo Khadija. Oya debbo arti, ɓe wondi, ɓe jokki ɗon, ɓe tampi ɗon haa o annditi kanko Neene Fatima mo mari koɗol kaŋŋe. O wi'i, "Ali, mi annditii lan mari koɗol kaŋŋe. Jooni accu mi jonne koɗol ngol yeeyanoyaa en, nani? Ndaaren si en heɓay no feƴƴiniren." Seydina Ali jaɓi koɗol ngol, yehi yeeyi marsi moƴƴa non. Mbuuɗi buy heɓi. Ko o artata, o nani goɗɗo no wi'a, "Ko hombo waɗanta hoore mum ko tawoya laakara? Hombo waɗanta hoore mum ko tawoya laakara?" Seydina Ali ƴetti ko marsi kon fof jonni on ɗon arti. Ɓay o arti himo moosa, Neene Fatima dogi jaɓɓii mo haa gasi. O wi'i, "Ali, marsi ka?" O inni, "Honto woni?" O, "Mi naɓanii en to ka woowi to." Ɓe fiji, ɓe jali, tawa ya anndi yahi laakara. So ɓe continue tampere kadi. Ɓe haɓaali. Si ko enen awa on maayidaama, kono anndi ko ñaameten kon. Laakara honɗun, kenen hewtii ton taw. Kono kamɓe ɓe jaɓɓondiri, ɓe fiji, ɓe jali. E hoore ko tawi o gorko alaa goɗɗun kon fow. Ko hoore ko tawi kon ben makko ko nelaaɗo, neene makko ko Khadija, ko labanooɗo mo sifa mun alaa, neene Fatima radiyallahu anha, debbo on hari no ɗoftinoo moodi makko. Seedee mu'un, oo ɗoo qissa mi sakkitorta yewtere nden. Ñande goo hiɓe yewtude kamɓe ɗiɗo, aaden e moodi mun ko fijata jalaniiɓe kon tun. Seydina Ali a yeeso ngon niɓɓiti, o change few. Debbo on anndi moodi makko seytanii mo. Onsay ko honɗun neene Fatima waɗi? O taari moodi makko, o wangi mo laabi 13 mo wangaade mo. Wangande kala o manta mo. Manta mo. O wangoo mo nde wootere, o inna, "Ali, an ɗa lutti ko seytina? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si ɓe fokkitii jihaadi, ɓe yi'aali ma, haray ɓe sunii." O taaroo mo kadi. O inna, "Ali, ko honɗun seytinta? Anndaa Nelaaɗo maaki ñande darngal, ñande fow darii no maapodi hoore mun no aani. Goɗɗo yi'ete ɗon no jalbiri wa kaŋŋe no fokkiti ka aljanna kañun e ɓeynguure mun. Wi'ee ko malaykaajo hombo e ŋari mun ni, wi'ee ko Ali mo ƴettoyde place tawa hay ñaawoore fuɗɗaaka taw." Seydina Ali e jali kankiti. On anndi, worɓe ɓen no yiɗi manteede. Moƴƴa non, ko secret amen non mi haalani on ɗon. Hay so alaa non, hay ka waalo. A mantii mo haray fof marsi. O manti, o Seydina Ali e jali yejjiti ko seytinnoo kon fes. Hein? Donc, laabi 13 wangande kala mantoore. Onon ɗoo, si mi inni on ɗoo, mo goɗɗo addanan ɗoo mantooje ɗiɗi ko mantata moodi mun, kala han ɗun heɓorta. Ɗoo non laabi 13. Taarande kala mantoore. Yiltoy ɓay Seydina Ali e jali, neene Fatima dogi direct ka baabe mun. O aroyni, "Baaba, baaba," Nelaaɗo maaki na. O wi'i, "Hannde problème njano wanno ka amen to. Wo honɗun? Wo hakkunde am min e moodi an." Nelaaɗo sallallahu maaki, "Ɓiɗɗo an o waɗɗaa non honɗun? Waɗɗaa non honɗun?" O inni, "Mi wangii mo laabi 13, manti mo. Haa o jali, o welti." Nelaaɗo maaki, "O jaluno?" O wi'i, "Hii." Nelaaɗo maaki, "Fatima, ndaara Alla no yiɗu maa, aɗa mari chance. So jalaano, jahannama wifeteno, naa fii ko a ɓiɗɗo an." Tawi non ko honɗun waddi ɓe? Ko alanaa wonanaa koy. Ko Seydina Ali e yahu jihaadi wari keefeero ɓurɗo jogagol doole, wi'eteeɗo Amru ibnil Wudd. Ɓe wari mo haa gasi, ɓe arti tun, Seydina Ali e artu tun mantanii ɓeyngu mun. O wi'i Fatima, o wi'i, "Na wo ɗa anndi kaarijo?" O inni, "Wo hannde mi liɓii mo ka leydi, mi warii mo." "Wo honɗun ɗa waawi on?" O wi'i, "Hii, billahi wallahi." Wo e a gorko maayii ɗon, tawi ɓe haɓii. Parce que o mantii waraaɗo, acci ɗo warɗon. Seydina Ali no sabbii ka wi'a, "No, ko a gorko." Kono o wi'i gorko maayii ɗon. Anndi ko erreur de langage. Ɗum si ɗon jooɗode e moodiɓɓe mon ɓen, haalaaji gono ton ko yo reeno. A jooɗode e moodi ma a darike a inni, "He, Alhaji en, so ingal gore mo won daasude fewndo ɗo." Tawi Alhaji en alaa oto, mantuɓe no ɓe yarata no, "Alhaji en ndaaron ɗo, waawi seenaade mo, hiɗon freena ɗum no foti." Faami. Donc, ko sifa nii, ko nii, ko nii e hoore, donc ɗum ɗo tora ɗon onon kadi. Mantee moodiɓɓe mon, ɓe yiɗon ɓe, yurminon ɓe, teddinon ɓe, joganoɗon en o centre. Addon ɓiɓɓe ɓen jannga, encourage on moodi mon en. Ɗon anndi hannde ɗon duwa jannude, ɗon mari koy cours. E noola, ronki ko porto no gollini mi haa maako de waran. E, on ronkataa yaade. Jamaa on no sabbi on. Kono aha, ɗon, honno mi yahi jannoygol, o ñande jannugol, min koy mi ronkani on ɗum. Donc, yo on encourage ɓe, yo ɓe kippu duɗal ngal. Si wi'aama yo ittu ɗon, on ittii ko mon kon. Donc, rewɓe, so onon ɗoo, so on feewii, on jokkii soobee, billaahi wallaahi, rewɓe Paris fof jokka e on. Sans problème. Miɗo anndi ɗoo debbo goo nokku goo e nder Europe ga, mi alaa haalde no wiyetee. Allah subhanahu wa taala waɗii mo sabu rewɓe buy feewii e zone ka o won ɗon. Ɓe pargitay tun piiji moodiɓɓe maɓɓe, wi'a, "Ene an a yi'aali e ɓeyngu kaari, o alaa ɗoo. Kono a yi'aali haɗi ɗo on tigi hersa ɗumanno." Donc, on ɗon le ko gooto, onon ɗoo non ko on bus. Tawi tun on feewi, on ɗoftike moodiɓɓe men, on teddinii ɓe, on jaɓii ko Allah wi'i kon. Wallahi wonanay on moƴƴere moolnaande. Hiɗon e leydi ndi tawata on tan courant kupataa, ndiyam mankataa, sonsoliwi alaa ɗon, loope alaa ɗon, di'e tuunuɗe alaa ɗon, ɗeɗɗeede moroole alaa ɗon. Faami? Hino sécurité, hino ɓernde no waali, e hino on ɓornoto laaɓuɗi pos aron tefon naawigol hannde kembuuje ɗen huɓɓaali. Ko kembuuje ɗe huɓɓataa soodanɗaa en hannde, naa turagol wutta haa gite ɗen wojjira wa Allah ma ƴeƴƴeeru. On faami? Allah no newinani on piiji ɗin fof. Yoɓitiree ɗum ɗoo Allah jaɓugol ko o wi'i kon. Yetton Allah subhanahu wa ta'ala, rewon Allah, haray on heɓii ɗi ɗiɗi non. On heɓii fowtere aduna, on heɓii ɓuttu aduna, on heɓii nafakaaji e ɓiraaɗan aduna, on rewii Allah, naatoyon aljanna. Hara on wa'aali wa ɓee ɓe yi'oton ɗoo sakkitortooɓe nawyugol bugee ka poubelle. Tawa kadi naa laakara kadi ɓe sabbii goɗɗum, si wanaa lette, si wanaa yiite. Yo Allah dandu e wa'ugol wa ɓee ɗoo. On accanay lan hakke. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.